nonton terus di Dewata Bali Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Vlogger. Yeay. Wah, Paduka Betari, lamakane sida tiniling tegap srangkana Betari, muwalih yata marwani Siwa Ratu. Kawéntenan titiang mriki Hyang Gana, ten wénten tios. Nyupak minakadi kawéntenan Hyang Betari mangda mawali gitu ring kawéntenan Siwa Ratu. Lamakane sida wusakena ngawir rugeda yata marwani Brahma. Mangda wusan ngawir rugeda riki kawéntenan ring jagate. Mangkana juga sakuwake rencang Paduka Betari, lamakane sida kasomya wening buta, lamakane sida matemakan dewa. Nika taler kawéntenan parencang mangda sami buta buti mangda dados dewa dewi malih. Bagian Prabu sida natak sida, lamakane sida yang puji silakan. Punapi sida, sida, pokoknya Pak sida ini kita. Wani saja dewa, nanging keluar ini, omong kesaktian dewa. Itu kan wani lawan sira sama tuh. Putri. Tidak jadi. Sira bapan tu ibu sebenarnya kalau sira berkata sira keluar dari sira saya saya. Nanging iya iya jadi sira yang duduk dan kasihan keluar dari sira saya saya makan. Ya tuh ini tadi kau. Itu kali ini. Mau yang menang pengeluaran lawan sira sukong. Sampah yang ini punya. Aja di dewa sing udah keluar. Ada rasa ada ada dewa lu cerik kagak keluar. Mau kita kacau pada. Segera-segera yang yukti itu mau berpadukan lawan Sri Yang Suci dan Ya, ayo, ya, saja, dewa manusia. Ini, ya, kan? Segera mapan Siranggana wus polih panugrahan dening Sirang Yayah Siapati Guru. Anu ya temuan. Sang Hyang Aji Astri Sayo, yata pinaka sana angatur sakuweke tapa klesa muang dosa. Maka sami kalebur punika sarwa klesa winasa maka sami. Aji Ciptamani. Aji Sudamani. Pinaka pamramuning tos ninduta. Punika sane nglebur sarwa buta. Aji Sudamani. Aji Utpeti Sarira. Aji Utpeti Sarira. Sida anguripaken samuang apejah. Ya. Anu mana ngurip sahana Sumangati? Aji Somyuyana. Angruah sakuweke buta yata marwudan buan. Ah, sarwa buta presida. Somya punika. Yata dinelani tegak bulan. Lama karsa angruah paduka Betari. Punika presida angruah yang ibu ratu. Ayo, Prabu, lah, yata yang lagi. Iya. Yang mau kata, coba kembalikan angruah yang semua. Yaya titi kesamudin iki gening sira yang muda yaya mangkat. Segera-segera. Iya, tuli kawan silakan antarkan kaki tangan paduka. Oh, gitu, gitu. Iya, iya, iya. lanang. Pangruatan lawan sira pripun. Menang jadi déwa, boleh, boleh punika pica jaga ngruat. Ibu apa di dalam? Ala di dalam astra tidur. Ya, itu pinaka pangruatan sira pripun. Ya, makasami punika jaga prasida ngruat Ida ipun Palungguh Ratu Betara. Ngono warasaken kayang kelapa lawan dalam bertak jana. Ingkang punika ring para bertak jana, ya wénten ring jagat raya puniki. Ngono rakeni ngaran ikanang Sadu Resi Gana, nimitanyan kita mangaran Resi Gana. Larang ané mawasta pecaru Resi Gana. Nika wénten Palungguh Ratu dados Resi Gana. Nggih, Kak. Asing-asing anu ikanang kamaranan marut ikanang Jakarta. Menang kita awet ikanang pangruatan anak. Oh, asing-asing sané wénten caru sané kamargiang, wenang Palungguh Ratu Betara ngawéntenang ring caruné punika. Ican pangruatan. Nimitanyan kayang kedalah kita mangaran Sang Hyang Resi Gana. Nah, adi sejatiné para janané bakti ring Palungguh Ratu Betara. Bapa wastané Resi Gana. Mangkana nanak mangkana luwih panugrahan sira. Dadi punika. Wah, kulon. Waduh, kebetul. Suksma, suksma saturan anak paduka. Apa? Paduka Betari wus asung kerta warugraha. Sida ring ulun kalpiseka Hyang Resi Gana sangkanyang wara nugrahan sira paduka Betari. Riantukan panugrahan Hyang Ibu prasida titiang ngamolihang gelar sané mawasta Resi Gana, nunas, nunas. Suksma banget singgih Ratu Hyang Ibu. Mangkin ana pamitan anak paduka Betari. Uri wus sida yaya teki anak paduka Betari. Aniwarakan yadnya caru Resi Gana. Lamakane sida paduka Betari. Anglesuaken merang rituas paduka Betari. Angluastian pinaka tos ing durga. Anden saliran paduka Betari. Mangkin wénten pinunas titiang ring Ratu Hyang Betari. Ri sampun sida titiang lan madan pecaru Resi Gana, ritatkala nika mangda Palungguh Hyang Betari wus nekadi wénten. Lesuang nekadi wénten pemati durung. Nanak yayan kuning mangkat. Ayo kita sangsara. Lan ikang manusa sampun nolak nglangkenan kraman yadnya marang ikanang jagat. Wenang sira kiwutuh maweh aprikanang amerta. Sampun mamargi wenang singgih Ratu Betara ngicénin para jana tirta amerta anggén padupan. Mugi-mugi sida sida ina luwih kaya sandang paduka Betari. Sida mawali kata yang kegati di karang wana. Labda karya juga yang kesakuékan yadnya yang nomor tengah. Nanak yayan kuning mangkat. Sida, amet di panang panang tidura. Ibu keperluan siripun. Ibu tengah paraya kemahiang-hiang rumah. Asu silak satu di sini. Ya, luwih kaya sandang paduka Betari. Kawali. Bagian itu nyuci laksana. Ya, ya, ya. Inggih. Sida, sida, sida. Inggih, inggih, inggih. Jago, jago. Pepareng. Pepareng. Oh, ya, ya, masuk silang satu kita. Oh, Iwan Tongin sama kena tegani satu lagi. Kena, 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 pada luas. Pada negeri, pada negeri, tanah kita. Luar biasa. Wus.